Pagb la raopa sẽn be yãmb paals radio wã kelgr pʋgẽ, neb nins sẽn be be televizion wã taoore ne woto wakat tɩ leb n paama taaba na leb n paam sõora sõsga, leb n sõs ne taaba, leb n paam kibe ninsi sẽn yaa tõnd zamaana kibe la sẽn yaa zãma zems koeesi tɩ d leb n dɩk n pʋ ne taaba sõora sõsga wakat la wotone. Ad rũnname saam-biisi, d be talat daare, yaa septembre kiirã sẽn 14, 2024 yʋʋmdã pʋgẽ la tõnd be wotone, yaa wakat ninga sẽn na n leb n paam taaba, leb n degsd koeese la leb n paam sẽn kɛd ne sɛba me sẽn wilgd kibe ninsi tɩ d leb n dɩk n pʋ ne taaba rũndã daara wotone. Rẽnd bisi d na n wilgame tɩ sɛba kẽ roogã pʋgẽ, Miningu Gilbert, Gilbert Miningu, bãmb talla sɛba tɩ kẽ roogã pʋgẽ, d paam n deegame. D na mikame tɩ radio machine dãmbã wã beene yaa Amed Yameko, bãmb n be zĩ-kãngã n na n sõng tõnd dũnna yibeoogã tɩ tʋʋmdã yɩ bɛɛ la vẽnes zĩ-kãngã. D na mikame tɩ yaa Mikaɛl Yameko, bãmb n be television machine dãmbã wã rũnna yibeoogã, bãmb n na n sõng tõndo tɩ tʋʋmdã yɩ sõm-sõm wotone. A ns zɩda yaa ned ning sẽn na n gese tɩ d koeesa t'a yɩ sõm-sõmbo rũndã yibeoogã wotone. D na n mikame tɩ vẽenem naabã yaa Amadu Wedraoogo, Orelisom tɩ re yika pĩnd n wa, bãmb n ges ne sã manegr yel dũnna wotone n na yɩ tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ bɛɛ la vẽense la ned la ninga nengẽ tʋʋmdã sẽn na n kʋm zãnga n dɩk tɩ ta yãmba moasã m saam-biisi. Ad yaa Arisir Wili, bãmb n be zĩ-kãngã n na n sõng tõnd dũnna tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ sõm-sõm wotone. Dẽnd m saam-biisi, tõnd me sã n be ka rũndã yibeoogã na n mikame tɩ wagdgrã zãa naabã pʋlem ra kõora Alphonse Draogo, bãmb nan bee sogl pʋgẽ na n paam tõnd ka la bilf pʋgẽ bala tɩ d paame n dɩk koeesã n taas yãmba la bãmb n paas ne Salamata. Tõnd na n sõs ne yãmb dũnna wotone tɩ d na n paame d sɛba kibe la kibe ninsi n lagm n be tõnd rʋʋgã pʋgẽ, sɛba pʋgẽ tɩ d na n dɩk n pʋ ne yãmbã. Dẽnd tao-tao bala d pa na n gad manege, d na n zoe tao-tao n gese tõnd sɛba ne wama zut koeesẽ wã yaa bõe n be beene tɩ d na n dɩk n pʋ ne taaba rũndã daara wotone. D na n mikame tɩ sebr ninga b sẽn boonde tɩ Le Quotidien wã rũnnã, a Le Quotidien sebrã pʋgẽ d na n mikame tɩ b kõ tõnd kibã buud toor-toore rũndã wotone. Ad Le Quotidien ne wamdã zu-koeesã b talla tõnd n tog n sõse ne Ibrahim Belem, bãmb yaa sulla ning sẽn segenda AES université rãmb sak-kẽengã sẽn dat n maana, bãmb yaa sul ning sẽn segenda wa taoor soaba. Dẽn zʋgna la rãmb tog n sõsa nebã sebrã nengã ning la a nengã wa zĩiga b rɩka kibe wa ning be wilgame yaa tõnd tẽmsã a tãabã sẽn vʋ vɩɩm ning rũndã wã a nu-gãagã boonda tõnd fãa zãn kɛpɩ tɩ tall ba yĩn nonglem tʋʋma. Dẽn yãmb paamda koeesã wotone b sẽn kõ tõndo. Le Quotidien sebrã nengã tãabã zĩigẽ b kẽnga ne tõnd kã naabã koomde ad bee neb wilgame yaa tɩ commandement militaire rãmba ad nin-bãmbã rãmba maana yãagr n na n yãage sodaas la ninga la neb nins sẽn be b zab laasẽ wã maan kaalmã rogd b yelle. Rẽnd zĩ-kãngã b maana yãagr b zugu, yãmb na n paama kibɛ b sẽn kõ tõndo. D na n mikame tɩ Le Quotidien wã sebrã nengã yooba zĩiga talla tõnd ne n kẽng o bassin wã beene yaa birg ninga b sẽn boond tɩ NPK paalgã la b mak yã la makrã kõ woma biisi yaa re tɩ b maana kaseto ne mui zĩigẽ ra tɩ tɩ mui tɩ-sõng wã paas ne kamaana zĩig b yãka a ning zĩig ninga wã b lebg n kẽngame la b mikame t'a yaa sõmbo sebrã nengã yooba zĩigẽ yãmb na n paama kibe wã wotone. D na n mikame tɩ Le Quotidien sebrã nengã nuwã zĩig b sõsa ne Mohamed Dumi beene. A Mohamed Dumi yeelame yaa ad wakat la ning sẽn yaa zabr wakata rẽndame tɩ d modge n leb sẽn wa ne balg n kʋ wa b sẽn boond tɩ peine de mort sã yaa ne vɩɩmã pʋga d na n paama koees vẽenega yaa Le Quotidien wã sẽn gom ne tõnd rũnnã la wotone. D sã n yi Le Quotidien sebrã pʋgẽ, d sã n kẽng wala L'Observateur paalgẽ wã, ad L'Observateur paalg sebrã nengã yiibã zĩiga b kẽnga ne tõnd kã naabã koomde ad bee ne wilga sodaasã sẽn maan yãagre tõnd neb ninsi sẽn zĩnd b zab laasẽ wã pa wã nebã sõngr yelle b gomda yẽnda yel sebrã nengã yiibã zĩigẽ rũndã wotone. Kẽnga ne tõnd gendarmerie nationale la tʋʋmdã pʋga b wilgame tɩ nin-bãmbã rãmba ad b paama bãngr sõma n na n tõog n yɩ n ges tẽngã yõ-koglgã yelle neb nins b sẽn paam b koreng n kell ne gendarmerie wã tʋʋmde. Dẽnd yaa promotion 90 soab la wotone sebrã neng 14 zĩigẽ b maana b yiibu rẽnd koeesã bee beene tɩ tõe n paame. D na n leb n mikame tɩ sebrã neng 13 zĩigẽ yaa neb la nins b sẽn get b na kãbe koomã yella. Ade bãmb dãmbã maana sõsga la sõsga boole kibe kɩ tɩ ba zĩyã re n na n sõs nebã yãmb paamda koees vẽenega wotone. Tẽngã zãadb sẽn dɩk no-kẽndre b na tõoge tɩ kooba la gʋʋlga tʋʋmda tõog n paam pãngã talla tõnd n kẽng kooba zĩig n dũnna wilgame yaa ad yaa motɛ sẽn ta bãmb koabg la b na n kõ sẽn na yel n tõoge tɩ tʋʋmã fãa tõog n tʋme tɩ tʋʋm kãng tẽng taoore. Sebrã nengã nuwã zĩigẽ yaa wotone n be beene. D na n leb n mikame tɩ sebrã nengã nuwã zĩigẽ sẽn ket n yaa l'Observateur paalgẽ wã kẽngã ne tõnd Regard sur l'actualité wã. Ad yaa kom-biibã sẽn sẽegd yaa soosd n dat n kɛt tẽmsã taab pʋsẽ wã yella b gom beene. Rẽnd na n paama vẽenem b sẽn gom ne tõnd zĩ-kãngã yaa l'Observateur paalgã ne wamdã zug-pees bũmb ning sẽn be beene la wotone. La sɛbn ninga b sẽn boond tɩ Le Pays wã yẽnda ne wamdã zug-peese la d na n kẽng masã. Ad Le Pays wã talla tõndo n kẽnga sebrã nengã yiib zĩigẽ n tog n gom ne tõnd sũ-sãam n koɛɛg beene. Sã n ne sũ-sãam n koɛɛgã, Le Pays rãmb sẽn kõ tõndã ad b wilga Le Pays wã fondateur pagã sẽn maan kaalmã a solgrã yelle la b gom ne tõndo sebrã nengã yiibã zĩigẽ. Yãmb na n paama koees vẽenega zĩ-kãngã. D na n yãame tɩ sebrã nengã yiibã zĩigẽ ka seto kũun n be beene tɩ tõe n paame rũnnã. Dẽn yaa Le Pays wã sebrã sẽn kell n kẽng taoore tɩ kõ tõnd la wotone. A Le Pays wã kẽnga Révélation wã yaa b wilgame tɩ tʋʋm noor ninga sẽn boonde tɩ Action contre la faim wã rãmba b tẽn tʋʋmdã yiibu n dag n meneme tɩ b pa mi b sẽn kẽ ye la ad b yẽndb lame bũmb me pa tar b ye. B gomda wotone sebrã neng 13 zĩigẽ. Sã n ne sebrã nengã yoobã zĩigẽ b wilgda yolsg la ninga b sẽn maane tags rãmbã zug sẽn kẽede ne farinã sẽn yaa blé wã farinã n leb n paa ne kamaana la ba ninga rẽegã zugu. Rẽnd wilgame tɩ yaa pemsem yaa n yaa pems noogo sã na n teel tõnd entreprise rãmbã tʋʋma tɩ kẽng taoore yãmb paamda vẽenem zĩ-kãngã. D na mikame tɩ Le Pays sebra talla tõnd n kẽnge a sebra neng 11 zĩigẽ b talla tõnd n kẽng n na n tɩ wilg tõnd soda sẽn maan kaalem zab-laasẽ wã. Ad b wilgame tɩ kãnaba koomdo yaa b maana yãagr n na n yãage nin-bãmb rãmba zagsã rãmba paamda koeese b sẽn gom ne tõndo. Ad ra yɛla nins b sẽn yãke tɩ neb nins sẽn be b leeb bɛda pʋgẽ sẽn na n yɩ Burkina la Moscou toog n zẽnd ne taabã Moscou zamaanã pʋgẽ wã b gomda rẽnda yelle. Dẽn yaa zĩ-kãngã tɩ premier ministrã leb n paas ne Risi ambassadeur b na taab n na n kõ koees sẽn ket ne wala tʋʋmdã sogla sebrã neng 14 zĩigẽ. Yãmb paamda kibã vẽeneg wotone. Dẽn yaa Le Pays wã ne wamdã zu-koeese bũmb ninga sẽn be beene rũndã yibeoogã la wotone. Dẽn m saam-biisi savan kelgdba yãmb paals radio wã ad yaa sebla ninsi sẽn kẽ tõnd roogã pʋgẽ la wotone bãmb ne wamã zut-koeese la tõnd sẽn dɩke n taasd yãmbã. D na n wilgame tɩ sõorã sõsg pʋgẽ d sẽn na wa tog n boole kibal la ninga tɩ d rɩk n pʋɩ ne taaba wilgdame tɩ Confédération syndicale burkinabé wã b sẽn boond tɩ CSB wã ad b paama b yʋʋm 50 la wotone b sẽn yaa kʋɛsɛ kegr sul sẽn tʋmda tʋʋma maoodmã wã buud toor-toore la a yʋʋm 50 wã sẽn ta woto wã tʋʋm toor-toor kẽedame a tẽegrã pʋgẽ. Rẽnd na wa tall lame n le wa tog n paam koees vẽeneg zĩ-kãngã n dɩke n taas yãmba. Dẽnd m saam-biisi yãmb paals radio wã kelgdba télévision wã gɛtba yaa bũmb ning sẽn na n pɩɩge sõorã pʋgẽ wã rũnnã wala wotone. Dẽnd gãd maneg pa na n zĩnd ye m saam-biisi d na n kẽngame n tog n kõoge ne bũmb bilfu la d wa tɩ paam yel-bũndã ne tagsgo Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba sẽn kõ tõnd dũnna. Rẽnd m saam-biisi yaa woto yaa yel-bũndã ne tagsgo wakat la wotone Alaji Zɩɩda Bubakar Sɩd-naaba n kota tõnd rũnnã. D na n kẽnga yel-bũndẽ wã tɩ yel-bũndẽ wã Alaji gomda ne tõndo b wilgame tɩ d maan basem yam ne tõnd bãngrã n kelle zĩif maanda basem yam ne koom la yaa koom n dogd zĩifu. Dẽn Alaji gomda ne tõndo wotone tõnd sã n tar wala bãngre tɩ bɩ d maan basem yamã la d maan basem yam n kelle la kell maan basem yam zãnge zãng fas ye yetɩ tõnd mi bũmba fãa kɔa tõnd da wa ningd yame tɩ yaa wotone. Alaji yeelame tɩ basem yamã la d tõnd sẽn mib ne ninsbã d maan basem yam la d maan n kell d da tolg maan basem yam zãnge. Fo meng miime tɩ zĩifu yaa koom pʋgẽ. La a be ha t'a sã n yiis vɩɩgẽ, a pa kaoosd meng la a ki. Yaa toogo. A nonga koom wã, yaa koom me la a vʋɩ wakat fãa, a dog bee n na n bɩ be, dẽn a minimã beene. La baa ne rẽ fãa, zĩifu mi tɩ basam yamã n ka wa la sẽn wẽnega yaa koom n dogda. Tɩ a la gee tɩ tõnd maan basem yam ned mitinsã n zems kɔa, n da tolg n maan basem yam zãnge. D neem tɩ a la gee Sankara yɩ ra maana koɛɛg n yeele tɩ fo sã n yẽ neda bɩ rɩka ne nin-wẽenga tɩ fãa wa mik t'a yaa nin-sõngo, bɩ yaool n tẽebã. A la gime yeelame tɩ b ra maan basem yam zãnga ne tõnd sẽn mi neb ninsã zãnge. Ayo, da maan basem yam fati dɩkd meng n fãoog zãng, n dɩkd yɛla fãa n togs, n dɩkd bũmba fãa e tɩ y maan n kelle la ra maan zãnge. Basem yamã woto wã a yaa bũmbu n yaa toogo tɩ b yetɩ wakat ning me, wakat ninga f yãkda f ye ning n pʋɩ la yɛl n be beene ka pʋɩ tɩ kelldame kɔa. Kelldame bala koom dɩta yaa mito. Yãkd n kell. Yam zãng fãa yaa yelle. Tõnd sẽn mib rãmbã fãa wã, tõnd sã n na n maan basem yam, basem yamã menga b n dat n bilg tõnd na n tog n tãagã neng ninga wã yaa tɩ zĩig ne koom bee ne taab wakat fãa, la koom sã n wẽneg n na n dog zĩif t'a bɩa fo ka getɩ la dẽn fo sã n maan basem yamã yaa n nes mitinsã fãa me bɩ bãnge wa n ka wa bɩ wa zĩig fa me ra ninga pa na yɩ nana kɔa, sũur tõe n wa sãamame nes menga. Dẽn yaa rẽ tɩ yel-bũn wã a la gɩ yetɩ d maan basem yam ne neb nins tõnd sẽn mi wã, la d maan basem yam n kelle neba. Zĩig tara basem yam ne koom, la yaa koom n dogd zĩifu. Dẽn yel-bũndã poore d na n yẽem tɩ a la gee kõ tõnd tagsgo tagsga zĩigẽ, b wilgame tɩ sagãneg wã wũntoodã ka a yiibe, sã n nak n ges yĩngrã tɩ wũntoodã ka a yiibe, nin-buiidã me pa tar nanamsã yiibe, naab me pa tar zãma a yiibe, waoog taabã yaa bũmb sẽn segd ne ned fãa ne a to. A la gee gomda wotone ne tõndo. Dẽn dat n wilg tɩ fo sã n gese wũntoogã wakat fãa, yaa wũnto-kãng n pukdi n wa rʋʋg n tog n be zug tẽn-sok la bala n le wa tare n le tɩ sig n tɩ lʋɩ wũnto yɛngã bala. Dũni wã tɛm fãa wã wũnto-kãng bala la rẽnna tɩ a la gɩ rat n wilg tõnd tɩ tõnd bãngmã sã tɩ nin-buiidã wotone wã zãma wã nin-buiidã bãmb me pa tõe n paame neb sẽn be taoore n yaa nanamsã yiibe, yaa toogo. Naab me pa tõe n tall zãma a yiibe tɩ bãmba rãmbã bak n be ka, tɩ rãmbã bak n be ka, a na n yɩ toogo. A la bilgdame tɩ tẽng zãma buudã fãa segdame n naag taaba n be ne b taoor dãmb tɩ b tʋm ne tẽngã yĩnga n yeeda. La sã n rat n welg n yɩ zãma a yiibu na n yɩ toogo, na tõog n zãa zãma a yiibu ba yaa tʋʋm zĩig n meng tɩ fo sã n yaa tʋʋmdã taoor soaba, a tɩ bãmb ra tʋʋmda tɩ bãmb pa ra tʋʋmdã, a tɩ la laas-laasã rãmb waoog bee n be beene, sãn ka fo na n wẽk-b lame tɩ b fãa lebg bũmb a yembre, yaa toog kɔa, fo ka na n tõog zãma a ye wa. Bãmb sã n food n food tɩ bãmb tuiidẽ yaa mi tɩ zãma kãens zãab, yaa toog. Dẽn a la gɩ wilgdame tɩ wũntoogã yaa yembr tãa, tɩ d sã n nak n get sawatẽ wã, wũntoogã yaa yembr tãa bala, nin-buiidã me pa tõe n talle nanamsã yiibu, naab me pa tõe tall zãma a yiibe. La bɩ wall n tɩ baa sẽn yet tɩ waoog taabã yaa bũmb sẽn segda ne ned buudã fãa ne fo miime tɩ waoog taabã n be neng la ninga wã, neb sã n waooga taab wakat fãa tɩ paoog taab ka be, sũur sẽn yikd ka na n zĩnd ye. Yaa fo sã n paoog ne t'a sũurã sã n gẽgeneg bilfu lebgda toogo, ba pa togs me lebgda yodr n yod n bɩ a sũurẽ wã ne fo bɩ y bãng tɩ kãsem me tõe wakat ninga n waoog kɩdgme koe. Bala wakat ninga tõe n maana n pa zems tɩ kɩdga bilfã soaba yẽ yam n kõ fo pa bɩ wa ne gomd n gomd fo bãng tar fo tudgu. La fo sãn mag t'a sẽn kɩtg yĩnga fo ka togd n waoog yẽme, fo me geso. A yẽ ka zems, yẽ ka zems. Yaa toog koa. Ãdem bii ne a to wame segda ne waoor kãnga. Yaa sɩda. Ned buudã wã tɩ zẽka meng wʋsgẽ wã tʋg n tɩ limi mag tɩ yẽ nengẽ n tɩ yɩɩda yẽ me yaa bũmb sẽn yaa toogo. D sãn waooga taaba, a na n yɩ sõama ne nebã fãa zãnga n yee. Dẽnd m saam-biisi, yel-bũndã ne tagsgo yaa yẽ vẽenem la d sẽn dag n paamd wotone ne Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd Naaba bɩ d kẽng n tog n pʋʋs kõn fo kĩngr n bark. Rẽnde m saam-biisi, savan kelgdbã, m paals radio kelgdbã, télévision getbã, d paamame d pʋʋsa kõn fo kĩngr n barka. D lebg n waame rẽnde d na n wa tog n boola kibɛr la ninga d sẽn wilgi tɩ d na n sɩnga ne roogã pʋka wã tɩ Confédération syndicale burkinabé b sẽn kʋ koɛɛg n boond tɩ CSB wã yaa yʋʋm 50 la wotone b sẽn be b moorã pʋgẽ Burkina Faso kaane. Yaa syndicat sẽn pa sak-kɛgre la syndicat kãngã tʋmdame n zabdẽ a ne ninsaal yam daabã, b leb n zabdame ne yɛla taaba sẽn na n yɩl n tɩ d zamaana tõog n yɩ noogo. Dẽnd yaa wotone t'a a yʋʋm 50 wã sẽn ta woto a yaa wakato sã yaa ne syndicat kãngã sã n pẽge, sã n yaa ne taoor dãmb nins sẽn zĩndba n tʋm n tall n tɩ tãag rũnnã, sã n yaa ne CSB wã pʋgẽ wotone wã. Dẽnd d tʋmd n taaga sibli na kelse sẽn maan kaset neb tʋʋmdã, b na n paamame t'a Abdulay Kĩndare koeesa b nengẽ n dɩk n pʋɩ tõndo bɩ d kelgba. Pa sak kɛgd sor ning b sẽn boond tɩ Confédération syndicale burkinabé koɛɛg CSB wã yaa sẽn ta yʋʋm 50 tõre b sẽn zabd ne wẽgdã ãdem-biisã zug Burkina Faso kaane. Sã n neb sɛb gondã a Guy Olivier Ouedraogo b wilgame tɩ bãmba sulla sẽn yaa CSB wã sẽn sɩng fãa b kẽesa b meng nidg pãng pʋgẽ sẽn na yeel tɩ tʋm-tʋmdbã b tõog n tall wʋmd n taare hal n zẽk n tɩ fãoog ne bʋɩɩdã me. CSB paama namsg wʋsgo, zu-loees wʋsgo, yõgame, pagame, rigame. Entre temps menga b rɩka sebr sɛ MRPN wakate yetɩ CSB ka tog n le zĩnd ye, rẽ fãa tõnd yãame la Wẽnnaam sõngame d taa yʋʋm 50 rũndã. Yaa sɩda d ka tek ye, d ket yaa d menga la rũni wã sẽn tek to-to wã, tõnd me teka woto. Tõnd n dat bũ ninga yaa démocratie wa tõnd tẽngã la ka démocratie wa n yaa ned fãa yik n tʋra tɩ a wota wa vote, t'a n vot n sa bɩ ned fãa re n suye ka woto ye. Nebã tog n yãka b n dat b rãmbã tɩ ka tũ ne wakɩr, ka tũ ne baa fɩ wala tɩ rẽ na n kɩte tɩ ned ning ka tõe yãmb yãka yetɩ m ta loog ka woto tɩ tõnd tõog n soog laga n soogd menga tɩ ned fãa bãng t'a sẽn tʋmda ka ned a to yĩng ye, yaa meng yĩnga, yaa Burkina yĩnga. B paasame n bal tɩ bãmba sulla b sɩng n tara baoola n kot Burkina Faso ne-bʋɩɩdã tɩ modg n naag taaba tɩ d zab ne tãnsob wẽnsã sẽn namsd ne-bʋɩɩdã vɩɩmã. Wata yãmb menga mi tɩ tõnd tẽngã tara zu-loɛɛga, zu-loɛɛg kãng n be taoore. CSB yɩ pipi n yeel neba terrorisme wa sɩng n yeel tʋm-tʋmdba tɩ ha yã wa yelle d lagem taaba la rẽ wakat b ra tʋʋda tõnd wa, b ra yetame tɩ b raa tõnd wa bõe la b ka yel tõndo n tar n dũnna ned fãa neeme tɩ d sã n ka lagem taaba, d sã n ka gãd taab nugu, yã wa yaa zu-loeeg kaseng ne tõndo. La tõnd denga taoor n togs wa, tõnd dengame gom tɩ ned baa ye ra ka gom wa, ned baa ye toora ka ye wa. Donc tõnd ket n bee rɩ zugu, tõnd ka tek wa, tõnd ka tek ye, tõnd ket n bee rɩ zugu. Tõnd tẽngã n be taoor sẽn tɩ n keta pʋgda, tõnd deng n yeela lame tɩ kẽer be tɩ bãmb toog ka ya kiu ligd n pak ba, y kiu ligd sã n pak yãmb yaa problème ka ye wa. Voilà, tẽng n be la kiu ligd bee wa. Tõnd n tar bũmb ning n na n togs nebã fãa yaa bãng tɩ yaa d modg tɩ laafɩ wa Burkina. Laafɩ sã n wa Burkina bɩ tõog lagem taaba, tõog lagem taaba tɩ ned baa ye ra wẽga to ye, tɩ ned fãa n tags tõog n pidi dɩ la tõnd ne Burkina. Sẽn tũud ne CSB wã sẽn na n tẽeg b yʋʋm 50 wã belmã, b rɩka wa r kũun buud toay-toaya n taas neb kẽere sẽn da zãad bãmba sulla taoore. Aw, rẽnde yaa kaseta la wotone sibli ne kels maana kaseta Abdulay Kĩnda rɩɛg n kõdo tɩ d paam vẽenemã pʋgẽ. Dẽnde Alphonse Ouedraogo wagdg ra zãana ba pʋlemda pʋgẽ yãmb da sogendame n kẽ d miime tɩ sɛbã yẽ la sẽn pid d nengẽ y na n tall lame n kẽng le pays sebrã. Le pays sebrã pʋgẽ la n na n tall taab n kẽng tɩ b wilgame tɩ sor ning boonde. ONG Action contre la faim wã rãmb gɩɩsa koɛɛgã wilgame tɩ bãmb tʋmd n taas ye a yiibu sẽn da pa tar b kibar ye, b tõog n paama b kibar mosã tɩ b lebg n paama nebã a yiibã wotone bũmb me pa tara be. Yaa na tɩk ne lupi rãmb sẽn taar kibar wilgame, yaa kibar ye sẽn yɩ sẽn tʋʋm ne ONG Action contre la faim. D sã na n ges sula rãmb sẽn n yiis moonã koɛɛgã pʋgẽ, wilgame tɩ bãmb tʋʋmdã yaa tɩ b lebg n paama tõk n taare neb tʋmd n taasa a yiibã wotone n sig ne ut kiʋrã 18 sẽn looge b pa tare b kibare, la b sẽn da yi kibara wotone n na n taas ne moyda la b kos tɩ b sõng tɩ b paama b nebã a yiibã kibarã n wʋme, yaa tɩ rũndã rũnnã b maanda sũ-noog tɩ bale b paama b kibar mosã. D sã na n get ONG wã sẽn be Burkina Faso n tʋmdẽ, yaa sẽn ta 2008 yʋʋmdã wotone. A tʋʋmda yaa t'a a tall sã ne sõngre nimbãan-zoeere ne nem-bʋɩda, yaa t'a yãage sã ne wala tẽngã na kẽng taoore. Dẽnd na yɩl n tõog tɩ b tʋʋmdã kell n kẽng taoore kɩtame tɩ b sẽn da pa tar b nebã kibare, b na n tõoge n yiis moonã koɛɛ wotone. La b wilgame tɩ sɩng ne uta kiʋrã 18 sẽn loogã, bãmb n yiis kibarã yaa tɩ nem-buiidã talla tʋmd n taar nem-bãmba. Rẽnd kɩtame tɩ b tõog n paame b nebã a yiibã kibar n wʋm wotone. Rẽnda paama nebã a yiibã woto n yaa b tʋmd n taase bũmb pa tarba, b lebg n waame wala sẽn segde. D sã na n kell n paal le pays, b talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi sã ne pukr koeesã pʋgẽ n wẽne tɩ reem dɛɛmã a yembã la b yiis koɛɛ bal n wilgi tɩ b ningi sã ne wala a clipã tɩ bale a yaa bũmb sẽn paas segde. Yaa tʋʋm nao ning sẽn get kibã kũuna na tõog sẽn segda moon tɩ sɛɛse wã yaa bãmb n yiis koɛɛgã wotone n na n kos kibã kɩtba tʋʋmdã wã tɩ b ra wa ningi sã ne reem dɛɛmã a yʋʋs sẽn boonde t'a a zaka a kosa pik n yiisi sã ne clip ning tɩ boond tɩ clip zaka wã. B wilgame tɩ yaa sɛɛse tʋʋm noorã yaa taoor soaba a Louis Modeste Ouedraogo n yaa Conseil supérieur de la communication taoor soaba, bãmb n yis moonã koɛɛgã n na n gom ne kibã kɩtbã tʋʋmdã zĩigẽ. B wilgame tɩ sɛɛse wã tʋʋm noorã gesame septembre kiʋrã sẽn piiga a yoobã sẽn loog 2024 woto. Dẽ yaame tɩ n tʋʋd ne wala internet zugu ad ye reem dɛɛmã n yiisa sã ne a clip wotone, la d mikame t'a yaa bũmbu n pa waoogde na kɛnɛrã. Rẽ ne sã n na n ges a yɩɩla moore, la d mikame tɩ a yɩɩla pʋgẽ n wa n tɩ yɩɩd sã ne wala sẽn yɩ sulsgdã beene wã, mikame t'a yaa bũmb sẽn pa waoogde ãdem-biig yalo wã n leb n pa waoogde n da segd yɩ to-to wã. Rẽnd kɩtame tɩ sɛɛsɛ tʋʋm noorã na n yiis koɛɛg bala n wilg tɩ b ra wa yiise a clipã wala télévision rãmbã pʋgẽ t'a yaa bũmb sẽn pa tõode na kẽnerã. Rẽnd y na n mikame t'a Louis Modeste Ouedraogo koeesã pʋgẽ b na n wilgame bala t'a yaa bũmbu sẽn pa waoog tɩ sẽn da segd n waooge paga sẽn yaa to-to, a yaa bũmb sẽn pa lebd beene. Rẽnd kɩtame tɩ b kot kibã kɩdbã tʋʋmdã wã tɩ b maan gũusgu la b ra wa yiisi a clipã wotone. Rẽnd Salamata tabsaba. Alphonse Ouedraogo. Yaa kibã bãmb maan dawe sã ne pukr sebrã pʋgẽ. Rẽnde pukr sebra loogr poore d na n wilgame tɩ zab ne tãnsoben-soor sãam ad wa yi wa rãmba sẽn be sã yaa ne pʋtẽng komin na gãda taab nusi n na n yɩle n tõog n lob-lob taab ligd n paam n tõog n dab sẽn boond tɩ drone n sõng sodaasã tɩ b paam n zabe n dee tẽngã. Yaa wotone n ket tɩ sɛk maane tɩ b na n sõs ne nin-buiidã. Sõs ne nin-buiidã yɩɩla musa septembre kiugu rasem piila a wɛy sẽn loogã, yaa zĩig la ninga b sẽn boond tɩ terrain naaba bugum, yaa be la b sẽn sɛg taaba n na n sõs ne taab wotone. Bilkẽ kibɛrã pʋgẽ tɩ d na n tõe n wẽndaab yaa bãmb me yaa kibã keta n kẽ sã yaa ne b maan kaset tɩ na n dɩk n taas yãmbam. B wilgame tɩ wa yi wa rãmb yaa veille citoyenne sulla sẽn be pʋɩ-tẽngã, b yik n foog kal n sɩd na n sõng zamaana t'a gãan laafɩ tɩ b yikame n na n yã tõnd sodaasã yaa tɩ b paam n zabe ne wẽng maaneba sã yaa tãnsoben-soor sãm. Yaa rẽ n kete tɩ baraare na n mikame tɩ wa yi wa rãmba sẽn be sã yaa ne kug-pɛɛl tãn-kʋdgo, b na n zɛka b naoor n wa yãag b saam-biisã sẽn yaa wa yi wa rãmb sẽn be pʋɩ-tẽngã n na n kelle n maan tʋʋm kãngã. Yaa zĩ-kãngã la d na n mik tɩ sodaas la ninsb yaa n leb n paas ne VDP rãmb ninsbe tɩ b yãagdame wã. B yãka b neb tɩ b na n ges b yõ-koglga tɩ b paam maan b tʋʋmdã. Yaa zĩ-kãngã tɩ b na n mik tɩ zãma sõor yɩ wʋsg n yi sã n yaa ne zĩigã pʋgẽ n na n kõ kaset vẽeneg tɩ b sɩd yãagda tẽngã na tõog n paama mengã zĩigẽ. Yaa woto n na n kɩt neb nins sẽn degs b koeesã fãa pʋgẽ yaa d na n mikame tɩ fãa zãng goamã yaa gom yãnga, yaa Burkina Faso na paam la Afrika goamã pɩɩgd beene tog n yɩɩdame. Dẽn kam naab sẽn dɩk koɛɛga yaa bãmb rɩka koɛɛgã pʋ-tẽng naab yʋʋr yĩnga n na n pẽg wa a yiiwã rãmbã wilgame tɩ yãab ning b sẽn yã wã yaa yã-sõngo la pɛga tʋʋmdã la wilgi tɩ b kell n kẽng taoore ne tʋʋmdã la wilgi tɩ rog mik na namsa doos be b zutu. B leb n yãagd b lame n na yelẽ tɩ b paam n tõoge pɩds b sũurã raabo. B wilgame tɩ rog n mik na namsã nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ bee sodaasã la yõ-kogendbã poorẽ na yel n tõog n tʋme Burkina Faso na gãan laafɩ wã yĩngã. La bãmb koɛɛgã loogr poore na n mikame tɩ yaa pʋ-tẽng wa a yiiwã rãmbã yaa bãmb taoor soaba n na n dɩk koɛɛ t'a la gɩ adama wobgo bãmb n na n dɩk koɛɛ masã. Yaa d koɛɛgã rɩkre b maana sũ-noog yaa b na n pẽgame zãma wã sẽn yɩ wʋsg woto ne kõn bãng n bilg sõore tɩ fãa yaa sẽn na yel n tɩ ba yiama soog meng hakɩɩka yiib la b yiibã b pẽga rẽnna. Yaa rẽnda tɩ b na n maan bool n bool kom-dible la kom-pugli sẽn be Burkina Faso wa n tʋg n yɩɩda pʋ-tẽngã tɩ b yik n sɩd naag taab n geeb sẽn tõe n tʋm tʋʋmdã ninga tɩ zamaana tõoge n gãan laafɩ. Yaa zĩ-kãng la b na n tẽ yaa wa a yiiwã rãmb tʋʋmdã b sẽn tʋm beene wã yaa bũ-ninga tõog n wilg nin-buiidã fãa tɩ b bãnge sẽn yaa bũmb ninga. Dẽnd yaa rẽnda tɩ b wilgi tɩ bãmb sẽn yi to-toor n be zĩigã fãa wã yaa sẽn na n yɩlẽ tɩ tõnd sodaasã n be zab laasẽ wã bɩ tõnd me kelgsdba na yel n tɩ b paam raood la pɛla kengre tõog n paam n tʋm b tʋʋmdã. Tõnd tʋʋmdã fãa yaa tɩ tõog n moe tɩ ba yirã tõog n paam laafɩ tɩ laafɩ lebg n kẽ d zamaanã pʋgẽ. Tɩ wa yiiwã rãmb na n leb n tʋmame n zabe ne ninsaal yam daabã la b leb n tõog n gese n koglge sã n yaa ne naamã tɩ bũmb da maanda tɩ b paam n tõog n tʋme. D na n le naaga taab n tʋm Burkina Faso yẽegr yĩnga tʋʋmde. Yaa rɩ tɩ wilgdẽ yaa tõnd sã n naag taaba n tõog n paam drone na n kõ tõnd sodaasã tɩ b na n tʋme a yaa bũmb sẽn yaa sõma ne tõndo rẽ kɩ tɩ nidg pãngã d teesdã zĩ-kãngã. La wilgba tɩ ned kãsgd n pa komin kãngã pʋga pa ninga nugu zĩ-kãngã ye tɩ tõnd sã n ningd nugã yaa yẽ n na n sõnge tɩ tõnd raabã tõog n paam pidgu zĩ-kãngã. La b yaa n wilg tɩ d sã n naag taaba tõnd tõeme tɩ tãm sẽn da bee n zĩig ninga bɩ a yẽrge yẽrgrã yaa bõe t'a lebg vɩʋʋgo zĩ-kãngã. La bãmb koɛɛgã loogr poore yaa Salif Ima bãmb yaa coordinateur n be n get wa a yiiwã rãmb yel-kuri tẽngã bãmb na n dɩka koɛɛga. B na n pẽga pʋ-tẽng wa a yiiwã rãmb sẽn maan bũmb ninga la b boond nin-buiidã tɩ b na taab n sɩd sak n yɩ n na n sõnge tɩ sõngrã yaa b na tõog n paam bũmbu bũmb hakɩɩk n tõog n sõng zamaanã b maana sũ-noog ne rẽnna. La wilg tɩ ned fãa sõmba ninga tãn-koeemd yaa ba yirame ba pʋga la ba yirã na tõog n paam laafɩ. La b leb n kẽnga taoor n wilg tɩ tõnd segdame n tʋme n yãagd yõ-kogendbã sodaasã ne VDP rãmbã b tõog n sõnge ba yirã na paam laafɩ zĩigẽ. La b leb n pẽga neb la nins sẽn sak n zoe n tʋm b pʋgẽ yãk bũmbu n kɩse tɩ yaa na tõog n sõnge tɩ b paam drone na pẽga rẽnnã la b na n pʋʋs n kẽng taoore. La neb la nins sẽn zĩnd beene wã na mikame tɩ VDP rãmbã me yãka ne tɩ b be beene la neb nins b sẽn yãkã Apollinaire Kabore n dɩk koɛɛga b yʋʋr yĩnga. Bãmb goamã pʋgẽ yaa b na n pẽga neb la nins sẽn yaa yãab rãmb n na n yã n na yel n tɩ b yik n seng tʋʋmdã yetɩ bõe tɩ b naag taab tɩ b sã n naag taaba bãmb me tõe n maana bũmba b pẽgb la wʋsgo. La wilg tɩ bãmb sẽn maan bũmb ninga a maneg n kõt d la raood d zab laasẽ wã n paasdẽ tɩ d sẽn be beene wĩndg la yongo miin tɩ zãma wã bee tõnd poorẽ wʋsg n kilsd tõndo tõnd me na n paama raood n tõoge n bãmb koɛɛgã loogr poore na n mikame tɩ yaa pagba no-rɛɛsa a madame Kabore ne Kurago Ruki yaa bãmb n na n dɩk koɛɛga bãmb koɛɛgã loogr poore. B wilgame tɩ tõnd yaa tõnd pagba sẽn be pʋ-tẽn-kaanẽ wã tõnd yikame n na n naag raopã tɩ d na n naag taab n tʋme tẽngã na paam laafɩ yĩnga. Tõnd bee yãmb poorẽ ne yãab ninga sẽn yẽ tɩ yaa na wa ne laafɩ la soog n meng hakɩɩka Burkina Faso wã tõnd maanda sũ-noogre zĩ-kãngã. La Simon keere yaa ned la ninga sẽn n wa sã n yaa ne présidence chargé de mission a yʋʋr yĩnga la tɩ tɩ centre S a babgẽ wã bãmb na n dɩka koɛɛga la koɛɛgã pʋgã b na n pẽgame n na n pʋʋs nin-buiidã fãa barka la wilg yaa sã n yaa ne tõnd sãmbs ka be a ne yãmb sẽn yik n maan bũmb ninga wa ye. Nin-buiidã sẽn yik n naag taab n sɩd naag taab Burkina Faso na paama menga yõ yaa bũmb sẽn yaa sõma tõnd pẽgda yãmb la d pʋʋsd yã y nidg pãngã yĩngã. D datame tɩ maoob ning yãmb sẽn maooda soabã y kell n tõog n kẽng taoor ne a tʋʋmdã t'a na n bũmb n na n kell n sõnge d ba yirame. Yaa zĩ-kãng la d na n mik tɩ délégation spéciale taoor soabã pipi pʋgdgã bãmb na n dɩka koɛɛga la Gibrila bi-kẽeg koeesã pʋga bãmb na n pẽga neb la nins fãa sẽn yãkb yam n yik n yet tɩ wa tɩ b na n taab n paam ligd n dat rond n sõng sodaasã b na n pẽgb lame ne tʋʋm-kãngã la wilgba tɩ yão ne a yɩ bũmb sẽn na n sɩd sõnge tɩ d paam n sɩd tõoge n zab ne tʋʋm-kãngã. Dẽn yaa wẽn-daabo sẽn yaa kiba keta tɩ m ne le pays yaa bãmb n gʋls kiba kãngã tɩ d ra rɩke taasd yãmba. Alphonse Drago tɩ d neeme tɩ rẽnd na yaa woto na n leba Le Pays tɩ Le Pays talla tõnd n wilgi sã ne wala wogdg kãana bɩ lame tɩ yĩm la yembre dẽnd n kell n kok bugum woto. Rẽnda wilgame tɩ tʋʋmdã yaa immeuble sẽn da mete n nan pa sa wotone. B wilgame tɩ septembre kiuudã n 63 yaa tɩ wogdg kaane mikame tɩ rʋtõm mõnd immeuble n kell n kok bugum woto tɩ yaa sẽn wa zɩm wĩntoog kat 13 n loog ye minit pistã wotone. Rẽnda b wilgame tɩ yaa wogdg tẽng sʋka la yella sẽn maana na n gel pigrame sẽn wilg tõndo yaa tɩ y mikame tɩ immeuble a yaa zĩiga sẽn pa zãn ne hôtel Relax sẽn be wogdg kaane sẽn maan neng ne nenga ne Maison du Peuple la wilgame t'a pãa pĩig sodaasã kell n sɩd wa zĩig pʋgẽ na yɩl n tõoge n kɩɩsã ne wala bugmã wotone. Kasɩta rãmb wilgame tɩ pa pipi sã ne wala immeuble woto sẽn kell n kokd bugum tɩ bale bugum n da rɩng n pɩʋ beene wakat sẽn looge. Rẽnd pãa pĩig sodaas kell n yãnesame n na n tʋme b tʋʋmde zĩig pʋgẽ. D na n kell n pa Le Pays b talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi sã ne wala yooko yeelame tɩ Super Coupe yaa yaook naabã sẽn degn yʋʋm kam fãa gill kɛpɛ wã yaa t'a tõog baasgã n boonde tɩ final la tõogame. Wilgame tɩ yɩ septembre kiuudã n 61 sẽn loogã stade Umaru Kanazoe la d mik n tɩ zãma wã maana kaseto ne ball la tõog baasg n boond tɩ final la sãn tõog wotone. Yaa Super Coupe du Palais Royal de Yako la sẽn tõog n sɩd tõog wotone wã. Wilgame tɩ tʋʋmdã yaa sẽn tʋ ne lagm tar sul sẽn boonde Association pour le développement des sports au Passoré yaa bãmb maan tõog n degl sã ne tʋʋmdã wotone. Yaa vũka naas soab me la sẽn kell n tõ wotone wã la nin-buiidã sɩd yɩ sõor zemba la n na n maan kaseto ne tʋʋmdã. La d wa mikame tɩ yaa pɛɛlg tãnga équipe n tõog n dɩk sã ne kupa sẽn boond tɩ trophée wã la bãmb sẽn da teege yaa secteur numéro 3 n be yaooko. Rẽnd b paama tus-pisoobe n kell n dɩk wotone paas ne trophée wã. Tẽegr yaa tɩ Super Coupe du Palais Royal la yaa équipe sẽn na maan bãmb piiga la a yoob la sẽn tõog n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ tɩ sẽn wa n na n komsã yaa pɛɛlg tãng équipe n dɩke sã ne wala kupa wotone. Rẽnd rã yaa Le Pays la d yãka kiba kãnga Salamata tabsba. Aw Alphonse Drogo d ket n kẽngda taoore ne d kibe wã tɩ kibe wã sẽn na n kell n taas yãmba d neem tɩ yãmb zaada le quotidien la pamila. Yaa d na n talla taab n kẽng kãan koomde wilgame tɩ rasme pʋɩ wotone b rɩkame n na n tõog n maane sã ne wala nimbãan-zoeere n tõog n talle yãagre sã ne wala kãnaba koom tẽn-tʋmdã sẽn be beene la b zags rãmba. B beelame tɩ sodaasã n boond tɩ commandement militaire n be kãnaba komde wã yãka rasme pʋɩ wotone tɩ na n yɩ sõng-sõng taaba daare n wa n tɩ yɩɩda sodaas nins yɩ sẽn maan kaalmã zags rãmba la b tagse b yell wotone n na yɩl n tõog n sõngba. B wilgame tɩ yaa na zak ministre n get sã ne sodaasã yelle la ancien combattant rãmbã général de brigade Kassoum Coulibaly yaa bãmb yãnes yet tẽne wã septembre kiuudã n 63 tɩ tʋʋmdã na n tõog n tʋm wotone. Rẽnd b na n sɩd tɩʋsa tʋʋmdã n yaa rasm pʋɩ sẽn yaa sõng-sõng taab daare na yɩl n tõog n yãage sodaasã zags rãmba la ne wala na yɩl n tõog n sõngba. Rẽnd kɩtame tɩ tʋʋmda wotone a sɩta la rasãnde. B yeelame tɩ yaa commandement militaire n be ka naba komde wa yaa bãmba n yãke n rasm b poe wotone tɩ na n yɩ tõog n tagse bãmb sʋda taase sã n sɩd mao n tõog n sɩd kong pãng sã ne wala zabrã zĩigẽ. Rẽnd b tagsa b zagsa rãmb yelle. Rẽnd kɩtame tɩ b yãk rasm b poe n na n maane sõng-sõng taab daare tags nin-bãmba yelle. Rẽnd kɩtame tɩ na-zakã ministr n get sã ne sʋdaasã yelle Kasum Kulibali bãmb na n sɩd zẽkm naoor ye n zĩnd sã ne tʋʋmdã zĩigẽ kõso tɩ tʋʋmdã tõog n tɩʋse. Yaa sẽn na yɛl n tõog n wao nin-bãmba ne b sẽn mao tẽngã yĩnga la b tõog n tagse b zags rãmba yelle. Yaa rẽ me n kɩt tɩ tʋʋmdã naag n tõog n tʋm wotone. Y ra na tig ne commandant de la garde républicaine taoor soaba sẽn boonde tɩ chef de bataillon Suleiman Zãnga bãmb wilgame rasme poe wotone na n yɩ tʋʋma bãmb sẽn na n tʋma n na n tags sodaas nins sẽn maan kaalmã n mao tẽngã yĩnga b yelle tags b zags rãmb yelle la b tõog n gesã ne wala kiibsã n tags bãmb yelle. Rẽnd kɩtame tɩ a yaa sababu tɩ b na n tõog n yãag sã ne nin-bãmba zags rãmba wa n tɩ yɩda karen-biisã ne koreng teedo la b sõngba ne rɩɩbo tõog n yãagba. Yaa yã wã n kɩt tɩ b na n sɩd tiki n tʋm tʋʋmdã. B yeelame tɩ tʋʋmdã me na n leb n yɩ sababu tɩ b tõog n gilg n ges kẽere zags rãmba tõog n kõ b raoodo keng b pelse n na yɩ tɩ b bãnge tɩ b tʋmame tẽngã yĩnga. Rẽnd tʋʋmam fãa gil kɛpɩ yaa bũmb wʋsg sẽn na n tʋma. Rẽ loogr poore b na n talla sã ne pʋʋsgo bõn tɩ journée de prière n tagse nin-bãmba yɛl wotone. D sã n na n ges yaa zags neb na maan bãmb koabg la 11 la sẽn na n tõog n paame sã ne yãagre tʋʋm kãngã pʋgẽ wã. Yaa wotone la chef de bataillon Suleiman Zãnga na n togse. Na zakã ministr sẽn get sã ne sodaasã yelle général de brigade Kasum Kulibali na n sɩd pẽgame tʋʋmdã la b wilg tɩ yã wã yaa bũmb n yaa bõn-sõngo sɛgd tɩ pẽge tɩ bale yaa neb sẽn tagse sã neb sʋda taas yelle la b sẽn tɩʋse tʋʋm kãngã wã. Rẽnd bãmb pẽgdame commandement militaire sẽn be ka naba komde wã la b sẽn tõog sɩd tagse sã ne tʋmd n taase n pa le n be bãmb sʋk wã. Rẽnd kell n kosame tɩ b kell n sɩd yãase wa ned a yembre tɩ tʋʋmdã a yaa bũmb sẽn yaa tʋʋm kãsengẽ. B wilgame tɩ yam yãkra wotone yaa bũmb bãmb sẽn pẽgde la bãmb me kell n sɩta tagsgo ne neb nins sẽn maan kaalem b sẽn mao tẽngã yĩnga. Dẽnd général de brigade Kasum Kulibali na n togsa wotone. Neb niime sẽn deeg kũunã b no-rɛɛsa wala pag a yembre sẽn yaa naana buudã pag bãmb sẽn na n zẽk koɛɛga b wilgame bãmb pẽgdame. Yaa neb sẽn tags tõnd yelle la tõnd sũur yaa noogo ne tʋʋmdã. Rẽnd b na n sɩd pẽgame sã ne yam yãk ninga bãmb neb sẽn pa le n be tɩ b tagse b yell wotone pẽga tʋʋmdã la b na n pʋʋse neb nins fãa gil kɛp sẽn kẽesb toogo tʋʋmdã pʋgẽ wã. Rẽnd Salamata tab soaba Alphonse Drogo yaa Le Quotidien sɩbrã pʋgẽ ad yã kiba. Kibɛr ning sẽn be beene y barka ne tʋʋm toogo ne tʋʋm ne remsã n bɩ savan kelgdbã fãa zãn kɛpɩ savan media kelgdbã zãnga yaa radio la be tɩ yaa télévision la be sɩda sũur yaa noogo tɩ d pʋʋsdɩ bark wʋsgo tõnd me sũur yaa noog tɩ d mik tɩ yaa ka tɛka n be ne tõnd wakat la wakat fãa tɩ sõsd ne taaba yaa yam leoogo la wotone. Dẽnd m sã n bɩ sɩd na n kẽngame n tog n yãk kibar n taas yãmba la kiba kãng yaa koɛɛ sẽn yi sã ne yong n daara wotone tɩ min la ninga sẽn get n yõ-koglgã yelle b yiisa koees n gome ne Burkina Faso tẽng kambã la koeesã b sẽn goma yaa sẽn keed ne tõnd tẽngã yõ-koglg yelle koeese la b rɩk yã tɩ ministre Mahamadu Sana koeesã pʋgẽ d na n kẽe beene n yãke tɩ d rɩk n pʋ ne taabã. B wilgame tɩ bãmb datame n wilg yaa Burkina Faso nin-buiidã fãa zãn kɛpɩ a ne zaman zems rãmbã fãa tɩ yaa kaseto tɩ b bãng tɩ neba neb sẽn be Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ n yik n naag taaba tɩ b naag taaba yaa tʋʋmd b sẽn dat n tʋme n wa ne wẽnga Burkina Faso zamaanã pʋga. La neb le nins yaa wẽng maandbã yaa neb me sẽn paam yãagre sẽn tũ ne wala zãma n zems tẽn-bɛd sẽn kõ tɩ b kaseto la sẽn kõtba n boonde tɩ rãnsa-yemã rãmba yaa wotone la b rɩ koeesã n taase. La b wilgame tɩ wẽngã maan b yell b sẽn dat n gomã pʋgã na n mikame tɩ nin-zaal sẽn boonde tɩ civil dãmb bee tʋʋmdã pʋgẽ, y na n leb n mikame me tɩ sodaase bee beene n leb n paa ne soda kʋda bee beene, yaa neb sẽn lagm n yi Burkina Faso kaane n be zĩisa taaba, tɩ kẽer me yaa neb sẽn be kaane n ta tõkre ne nin-bãmba rãmba. La b wilgame tɩ neb la nins sẽn yi Burkina Faso ka n tɩ be zĩisa taaba yaa n yaa neb la nins sẽn be be sã ne yellã pʋgẽ wã, yaa neb sẽn yik n fo kalle na taab tɩ yaa sãang la b rat n wa ne Burkina Faso kaane. Dẽ na n kɩtame tɩ b rãmbã na n maana b sẽn data fãa zãn-kɛpɩ tɩ b raabã pʋgẽ yaa sẽn na n ning nin-buiidã zutẽ a ne sãanga wa n tɩ yɩɩda b tʋʋmdã tõog n paam pidsg la b rãmb raabo. Yaa rẽ yaa tɩ b wilg tɩ pʋgl n gesa la kibɛb sẽn paam n bãnga na n kɩtame tɩ Burkina Faso na n põse sã n yaa ne yɛl wʋsgo b rãmbã sẽn da yõgende n dat n maane tõnd tẽngã zugu. Yaa rẽ yaa tɩ b rãmbã sẽn mamsde mamsgã ka yi vugri, pa yi noorã yiibe, mamsgã yi noor ka tɛk b sẽn maan tɩ pa yãk neng ye. La b na n lebgame n teeme no-kẽndre, tɩ no-kẽndr ninga b sẽn lebg n teemã soab n na n tɩ tũ wã yaa sẽn dat tɩ b sã n wa na n yik masã bɩ sãangã yi wakat yɛng masã d tẽngã Burkina Faso kaane. Yaa rẽ tɩ b na n wa ne no-kẽndr n boond tɩ plan wã, tɩ rẽ yaa sẽn na n tʋme tɩ sãangã tõog n paam n kẽne la a yi tao-tao. Yaa rẽ yaa tɩ b rãmbã na n tɩ maana nug-tikri ne tãnsob n soodse, la b na n maan nug-tikrã nebã b boonda bãmb dãmbã tɩ les centraux, yaa bãmb dãmbã la b na n deng n maan nug-tikrã ne. La rɩ-loogr poor masã yaa bãmb n na n gese tɩ b rãmbã tõog n paam zãmsg sõmbo tɩ bɩ tɩ b yaool n yiki n tʋm b tʋʋmdã. La ade yẽnda soabã rag n yaa zĩig b sẽn boond tɩ centre S la b ra yãk yam na n maan tʋʋm kãngrã tɩ Burkina Faso babg ninga sẽn boond tɩ centre S pʋgẽ la b ra yãk yam n na n maan dẽ. La yaa neb sẽn paam nug-tikr me n boond tɩ contrat rãmb pʋg la b be yã, tɩ b raabã fãa yaa tɩ bũmb ning sẽn be Burkina Faso wã le poorẽ zãnga la b rãmbã yõgenego. Yaa rẽ tɩ b yamẽ wã b na n zĩndame n mag n deglge d na n tʋma tʋʋmdã wãn wãna n na yɩle tɩ tõnd sã n wa sɩng d tʋʋmdã bɩ sãangã pidi wa tõnd sẽn data. Yaa woto tɩ pipi wã b yãka yam n na n deng n sig nin-buiidã zugu rat n yeele tɩ Burkina bɛ rãmbã zugu, civil dãmbã zugu, neb sẽn pa beegã zugu, yaa wotone la b yãk yam tɩ yamã yaa b na maan sãanga ra tɩ n kʋ nebã n yaa Burkina bɛ rãmba wotone sẽn yaa nin-zaalse. La sẽn pʋgd yiib b le yãka yam masã tɩ b tʋʋmdã b na n kell n wa kẽng taoora, b sã n kʋʋd nebã wala tẽn-tẽmsã pʋgẽ, yẽ pʋgẽ b na n wa yãka yam masã tɩ lebg Burkina Faso tʋʋm ne bɛda pʋsẽ masã la b na n yãk yam n maan b wẽngã zĩ-kãnga. B ra tol n tara zĩisi, zĩisi yaa vẽenã kaseto tɩ b sã n yiki b na n tʋma b tʋʋmdã zĩ-bãmbã. Dẽn wẽeb la ning sẽn maana soab pipi n na n yik yɛla masã wã yaa wẽeb la ninga sẽn maane basaalg tẽngã pʋgẽ wã, tɩ b yam n wã sẽn da ningã b ratame n na n kʋ nebã wʋsgo. Yẽ soabã ra yaa bũmb sẽn da zoe n be b magbã pʋga tɩ segd n kʋ nebã wʋsgo t'a wa ne sũ-sãang n kõ nin-buiidã zãnga hal tɩ nin-buiidã fãa sũur wa sãame tɩ b yik n naag taab masã t'a pa le kẽnda zamaanã pʋgẽ ye. Yaa woto masã la b ra rata tɩ nebã sã n wa kẽ sũ-sãangã pʋgẽ masã bɩ bãmb yiki boond tɩ tʋʋmdã yiib n soabã sẽn yaa plan yiib n soabã n yaa tʋʋm ne bɛd-bɛdã pʋgẽ, bala b ra na n kẽna tẽn-tẽmsã pʋgẽ n deng n kʋ nebã wʋsg para la b yaool masã n wa ne tʋʋm bɛda tʋʋm masã n kẽ tʋʋm ne bɛda pʋsẽ tʋm b sẽn na n maana soabã. La b ra le seglga a to me tɩ wakat la ninga b sẽn wat n kɛ tẽn-tẽmsã pʋgẽ n kʋʋd nebã tɩ yiib n soabã yaa b ges tɩ tʋʋm ne bɛda pʋgẽ bɩ b ra basa pʋgẽ a to me tɩ yaa b sẽn na n momsã tɩ tãnsob n sood kẽ tõnd zamaanã pʋgẽ tɩ b sẽn na n tũ wã me zĩis beeme n paam n tõog n kɛ tõnd tẽngã n tʋm b sẽn datã. La pipi sull rãmba bãmb dãmbã ra segdame seng b tʋʋmdã wʋta kiigu rasem 68. La yẽ soaba yaa tãnsoab n sood n ta bãmb koabg la 50 n na n yi n wa babg ning b n boond tɩ centre S bãmb dãmbã ra segdame n wa kẽ beene bãmb me tʋm b tʋʋma. La na n mikame tɩ b sã n tũ ne centre S n kẽ, b na n logsame n tog n kẽ sã yaa ne sapi soolmã n maan b sẽn tõe n tõog n paame n kẽ wogdgo. La bãmb dãmbã tʋʋmde yaa bʋa reege na zaka sẽn be kulbã wã, bãmb tʋʋmdã segd n yɩ wotone. La tulla yiib n dãmb n be tɩ sul dãmb bãmb dãmbã tʋʋmde, bãmb segdame n gese tɩ sodaasã drone dãmbã sẽn be n zĩig ninga wã, bãmb dãmbã sã n wa ta, bãmb segdame n wẽ zĩ-kãngã magbã ra yaa wotone. Na yɩlẽ tɩ b ra tõe n paam drone dãmbã wẽ n fãage nin-buiidã la b mense. Sulla yao tʋʋmde yaa wotone. La tãab n soab sulla rãmb masã, bãmb dãmbã ra segd n yɩɩ Côte d'Ivoire n wa, la bãmba ra segd n maana wẽebo Mangodara tɩ beene n tolg n sẽeg tõnd sodaasã n yaoolmã sãn paam pãnga n yẽd sẽn kẽng b sẽn dat n mosã. La ade sulla to rãmb n be tɩ bãmb rãmbã ra segdame n ges sã ne sɩlg yirã aéroportã n na yɩl n tɩ beene bãmb me yãmbe sẽn na n kɩte tɩ ned da yi kɛɛng n dat n wa sõnge Burkina rãmba n yiis b yel ning pʋga b sẽn mõneg n na n kõba ye. Dẽnd sulla yaoorame tʋʋmd yaa wotone. Sẽn na n yɩl n tɩ tẽng sẽn yaa wala d zood tẽnga ra wa tõog n sig ne sɩlg beene n sõnge Burkina Faso rãmb ye. Dẽnd magbã magame zĩiga zãnga bãmb rãmb na n kʋʋda nin-buiidã tẽn-tẽmsẽ wã, bãmb rãmb na n kẽname n wa tõog n wẽ kulbã na zakã tɩ bãmb ges sɩlg yirã tɩ sɩlgra wa beene n wa fãa tõndo tɩ bãmb gese sã n yaa ne drone dãmbã n bee wã n yãs be me n wẽ n na yɩl n tɩ b ra paam drone me n yi n tʋme. Magbã ra maga wotone sã yaa ne tʋʋmdã pʋga. La ad yaa service de renseignement wã tʋma a tʋʋma. Service de renseignement wã tʋma a tʋʋma pʋgẽ, b na n wilga nebã yiib nanda b sẽn yõge n yaa pʋ-tẽer bɛɛgdba. La b wa na n yõk b rãmbã, b ra pa tar sɛba sẽn wilg tɩ yaa zagl dãmba la woto ye. La b sẽn na n yõkba me yaa poste de contrôle zĩiga sẽn kẽed yãme la b na n yõge nin-bãmba biiba yɩ wʋta kiigu la wɛ 2024 yʋʋmdã pʋgã. Dẽn tõnd service de renseignement na n paama kiba bãmba. La kiba bãmba pʋgẽ wã masã yaa tɩ b sẽn yõg nebã a yiibã woto, vɛɛg hakɩɩk na n sig b zugu, yaa vɛɛsg hakɩɩka pʋgẽ masã la b na n togse yel ning sẽn be wã. B wilgame tɩ neda la bãmb pʋgda la nin-kãng soabã zoe n paam n pɩɩg b poste de contrôle la n looge. Nin-kãng soabã masã yʋʋra ra boondame t'a Akosi, yaa nin-kãng soaba la bãmb da pʋgda. La yẽ soabã zoe n paam n loog poste de contrôle wã. La b kell n paam nin-kãng soab me n yõk ka vɛt-n-beoogã bala t'a wud kiiga ra sẽn pisa b na n tabga yẽme la na n yɩ rĩmbo gaarẽ wã yãme la b na n paame nin-kãng soaba. La b wa na n yõka sasa reta mamasdame n dat n zoe tɩ b na n paam yẽme n na n yõke. La vɛɛsgã n na n vɛɛs n bãnge a kosi wã soab yaa ãnda wã pʋga, vẽenem na n vẽnega zĩ-kãngã tɩ b bãng yẽme sẽn yaa soaba. Yaa rẽ tɩ b bãng tɩ a kosi wã soaba yaa neda Komana Ahmed Kinda sẽn dag n be sã yaa ne chef, yaa chef de corps des forces spéciales la yaa wotone la b na n bãng tɩ bãmb la wotoma. A kosi wã yʋʋra ra kõ wotone la vɛɛsgã pʋgẽ b na n bãngame tɩ yaa wotone. Dẽn yaa bãmb masã la Komana Ahmed Kinda n dag n yaa chef de corps des forces spéciales la b na n bãngame tɩ yaa bãmb masã. La neda yaa n da segdame n be b sẽn boond tɩ stage Maroc tẽngã pʋga wakat kãngã la vɛɛsgã n vɛɛsd n na n kẽng taoore tɩ kelsgã kelesdẽ wã b na n bãnga masã tɩ yõgeneg la ning sẽn da yõgenda Burkina Faso. N dat n wa ne wẽengã masã wã, b na n bãngame tɩ yaa bãmba la yõgenegã fãa sulla taoor soaba, bãmba la tʋʋmdã fãa sũ-yãaga yella bee a nugẽ. Ade magb ning sẽn da mag Burkina Faso tɩ yaa wẽng toor-toor n na n tʋma, yaa bãmb la a zu-raoog soaba. La neb a yiibã masã wã yaa neb nins b deng n yõg tɩ pʋ-tẽer bɛɛgdbã masã, bãmb me veesgã na n puka bãmb me yab rãmba tɩ b bãnge. Pukame tɩ b bãngã pʋgẽ, b bãngame t'a yembrã yaa Usman Abdulay, a yembrã yaa Amadu Idrisa. Dẽn vẽenem na n vẽnegame tɩ b bãnge me sẽn yaa b rãmba wotone. Bɩ y bãng tɩ b yõgba wotone wã na n kɩtame tɩ Burkina Faso na n paam põsgr masã ne zu-loees toor-toorb sẽn da mag n na n sikã tõnd tẽngã pʋgẽ kaane. La ad zɩka n da wa ne magb ning tɩ yaa sãang magba moasã wã, b na n gesa b na n maana a wãna n na n yɩl n mosã n paam n tõog n yik n tʋm n puk yɛla zãnga tɩ b paam vẽenem zɩ-kãngã. Yaa rẽ mosã tɩ nedgr hakɩɩka tʋʋm na n yik n sɩnge wakat kãngã sẽn na yɩl n tee bɛɛbã tɩ b ra paam pãnga n maan b sẽn data ye. M saam-biisi, nan tɩ d wa togs yãmb pipi veoosgã sẽn kõ bũmb ninga wã, yõ-koglgã ministrã sẽn goma, d na n sõnga neb tɩ b koos b tɩɩdo tɩ d na n lebg n waame. Rẽnde d na n kell n kẽnga taoor ne yõ-koglgã ministrã koeesã tɩ b wilgame tɩ vẽenemã sẽn vẽneg masã n wilg tɩ yõgeneg ninga b sẽn yõgen n na n tong taab n tʋm Burkina Faso wã, yõgen kãens na n kɩtame tɩ vɛɛsg a na n tʋma tʋʋm masã. Dẽnd vɛɛsdbã yaa b sɩd vɛɛsame puk n na n puka yɛlã pʋga tɩ b tõog n bãng tɩ Burkina Faso tẽn-kamb sẽn be kɛɛngã bãmb n naag taaba n tʋm tʋʋmdã wotone, tɩ bala yel ning sẽn da segd n na n maana yaa yell b sẽn be sʋkã. La Burkina Faso tẽn-kamb sẽn be b kɛɛngã sʋka, neb nins sẽn naag b tʋʋmdã pʋgẽ wa Monsieur Aziz Diallo n yaa doori député maire kʋdgo, bãmb bee beene. Bãmb yaa ned sẽn tʋmde Centrafrique tẽngã pʋgẽ, la yaa zãma n zems tʋʋm noore la be been tʋmne. Neb la ninsã yaa taoor dãmb n yõgd yɛlã pʋga, bãmb bee sʋka beene. B pʋda bãmb yʋʋrã t'a Ahmed Le Centro, yʋʋra la wotone. Nin-kãng soabã tʋʋmde sullã pʋga yaa bãmb tõog n zĩnd n yi sʋk n tʋme ne tãnsoben-sood sũr ninga b sẽn boond tɩ État islamique au Grand Sahara tɩ boond tɩ EIGS-ã, yaa bãmb n be sʋk n segda n gom ne bãmba la b kõt kibɛ wã sẽn kellã. La bãmb me tara ned sẽn tik doori sẽn yaa b saamba yembre tɩ bãmb be tʋʋmdã pʋgẽ tɩ b naag taab n tʋmne. La ned la ning me b sẽn gom ne wã yaa Usman Mumuni Rauni Diallo la bãmba. Yaa bãmb me yaa Aziz Diallo saamba yembrã. Neda me yaool n yɩ ned sẽn naage tãnsoben-soodã sull n bote État islamique rãmb n da tʋmne. A damiba wakat me yaa bãmb n da be tẽng-tẽngre n yẽsd ne État islamique wakat kãngã. Dẽnd bãmb bee sʋka. A Monsieur Aziz Dabo, bãmb da yaa ANR tẽn-tʋm kʋdgo n zoe. Bãmb bee sʋka be, b yʋʋra b sẽn boond b sã n yaa ne zab yʋʋrã yaa Lionel le la pʋd bãmb be. A Monsieur Abdoulaye Bari, b pʋda bãmb t'a Le Voyageur, bãmb bee sullã pʋga tɩ yaa wẽngã maan b sullã pʋga. Yaa bãmb n be tẽn-sʋk ne nasaar tẽn-bɛdã, tãnsoben-soodsa sʋka la sodaas nins sẽn kõ b mens n na n tʋm tʋʋmã sʋka, bãmb n be tẽn-sʋka n maan sẽn segda ne b sẽn datã. La ned yʋʋr sẽn boond t'a Serge Matirin, bãmb yaa Niger kibɛ keta, la b yaa neda b yẽgrã yaa Côte d'Ivoire. Dẽnd nin-kãngã soabã yaa bãmb n deega Le Voyageur zĩiga Niger tẽngã pʋgẽ n tʋm bãmb tʋʋmdã beene. A Le Voyageur me tẽe tɩ yaa Abdoulaye Bari, zab yʋʋr ninga b sẽn kõ bãmbã la rẽnna. Dẽnd a nin-kãngã soab yʋʋr n boond t'a Serge Matirin wã n be Nigɛre, tɩ bãmb sẽn dat tɩ yel ning fãa maana bãmb n be beene n maan dẽnna. Yaa bãmb me n deeg koma na Amɛɛd kĩnda tɩ b gãand b nengẽ wʋta kiirã n pisi la wa yʋngo n da na n sõngba tɩ b paam n zoe tɩ zoeesã pa yãk nenga tɩ b na n paamba n yõka dẽnd yaa nin-kãng soab n dɛɛba tɩ b gãand beene. La sã n leb n ges yaa d na n mikame tɩ a Abdulay Baari bãmb da yeelame tɩ b bas telefõn sẽn taa naase boon tɩ telefõn satellitaire dãmb b a marka yaa sẽn boon tɩ tʋʋra ya wã tɩ yẽ na n be be tɩ b tar n tʋm ne tʋʋm la ninga b sẽn maga fãa na n deglg n kõ Burkina wã t'a yɩ wotone. La Burkina Faso tẽn-kãmb sẽn be kɛɛngã sʋka a Gibril Ipene Basole n da minis ning sẽn geta zãma n zemsa yɛla bãmb bee sʋka beene. A me sẽn nii tõnd Amɛd Baari sẽn da yaa seni wã na kʋdgo bãmb bee be. A me sẽn Alpha Baari n da yaa minisr sẽn get zãma n zemsa yɛla n yaa minisr kʋdgo bãmb bee beene. B na n mikame tɩ komandã François Zũngrã tɩ boond t'a Césare komandã Herman Zongo bãmba bãmb neb la ninsb n da sõ tɩ loogã bãmb dãmbã yaa neba sẽn da be tʋʋmdã pʋga. La d na n mikame tɩ neb me n be beene wa komandã Herman Zongo bãmb ra yaa neb sẽn yõbsd yũug n dat n bãnge sã yaa ne tõnd drone dãmbã sẽn lagme n yegd n kẽngd wã la larme wã sẽn kẽnd to-to bãmb da na n sõngame tɩ tʋʋm kãng yɩ faa-faaga tɩ b mi larme wã neb sẽn kẽng n zĩig ninga drone dãmbã no-kẽndr sẽn yaa soaba fãa ra na n yii beene zĩ-kãngã. Komandã Zoani Kɔmpɔɔre n yaa Sonabi directeur général kʋdgo bãmba na n gesame bo tɩ drone kamikaze rãmba tʋʋma la bãmb me. Dẽnd yaa woto la bãmb na n bao tɩ drone bãmb dãmbã tɩ drone kamikaze rãmbã la de tɩ bɛɛbã rẽega sẽn na n tõe n wẽ tõnd neb barbi sẽn wẽ tõnd dẽegã bãmb tʋʋmde na n yɩ rẽnnã tʋʋmã pʋga. Colonel Zala bãmb yaa neb sẽn be Centrafrique n tʋmdẽ la yaa Nations Unies wã tʋʋm la bãmb be n tʋmda. Lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba a boonda bãmb t'a le patriarche dẽnd yaa bãmba n na n gesa ne sodaasã n sak n kõ me sẽn na n yɩ wẽngã maandbã bãmb n na n ges bãmb yelle n na yɩ tɩ tʋʋmdã tõog n paame n pidi. Lieutenant colonel de Romeo Woba tɩ boond t'a Rodriguez bãmba na n gesa ne tʋʋmdã Akra tẽngã wã Gana. Y na n yãmb tɩ yellã pʋga officier rãmba sẽn be kɛɛngã n ka be Burkina Faso ka na n naaga tʋʋmdã pʋgẽ la vɛɛsgã pa sa ye ket n kẽngdame tɩ tõe n le wa paama nebã taaba n leb n paase. La nin-bãmbã rãmb sẽn be kɛɛngã soglb sogla fãa n wẽ gãn-gãmbr n kẽng woto wã pʋga a pa rat n tʋm b tʋʋmã b yen yet tɩ pa tõe n yi kɛɛngã bal n toond n tʋm tʋʋmdã woto tɩ pa paam neba sẽn be Burkina Faso ka n tʋm ne. Yaa rẽnda tɩ b na n paam sõng wẽng rãmb moasã tɩ bãmb rãmbã be Burkina Faso yaa bãmb n na n taasd b koeesã wakat fãa yaa bãmb n na n wilgd bũmb ninga b na n maane la b kẽ tɩ t'a rɩɩb n paase n na n paame n tʋm b tʋʋmdã zĩ-kãngã. Yaa rẽ tɩ yãmb na n mik tɩ b na n wʋka tɩt rãmb ka tɛka n yaa neb sẽn tõem tɩ yel-kãngã ra yirame tɩ b yaa wʋsgo tɩ bãmb dãmbã na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ sõng tɩ tʋʋmdã paam n tõog n yi. La yaa mese Abdoulaye Bari tɩ boond t'a le voyageur yaa bãmba n paam tõkrã ne nin-bãmbã me n na n paas tʋʋmdã pʋga tɩ tʋʋmdã paam n tõoge n yi faa-faaga wakat kãngã. La b na n kɩtame tɩ sergent a yem n na n yãag bãmba nin-kãng soab ra yaa ned sẽn zĩnd force spéciale la pʋgẽ n tʋme b yõka bãmb me la nin-kãng soab sõngr la b na n kose n yaa sergent chef tẽndano tɩ boond t'a Taylor la b na n kos sõngre zĩ-kãngã tɩ paam tõkr faa-faaga ne tɩta rãmba tɩ bãmb sã n kẽ sok n ning b pãnga tʋʋmdã na yɩ wa bãmb sẽn datã. Yaa bãmb me n da rɩkd n boond tɩ rãnsɛɛmã wã n kẽnd n kõt bɛɛbã tɩ bãmb me reed b nengẽ. B le getame yaa tɩ b sã n na n dɩk neb wala tãnsoben-soodg tɩ b kẽ tʋʋmdã pʋgẽ n tʋme bãmb n segd n kõ b koɛɛ zĩ-kãng me tɩ b paame tãnsoben-soodg tɩ b wa tʋm tʋʋmdã. La yaa zĩ-kãng me la b na n paam tõk n neb saamba Bogande tẽngã pʋga bãmb yaa ned yaa tɩɩmã tʋʋm tʋmda. Tɩ b yet tɩ wẽnd koeem sẽn loema tɩ bãmb daaba tõog n pidi tɩ tãnsem soosã sã tɩ na n kɛ tẽngẽ n maan wẽnga bɩ b kẽen tʋma b sẽn data la b yi n looge tɩ yel da maane b na n kosa nin-kãng soabã tɩ yẽ me tʋʋm yɩ woto t'a yãag bãmb moasã. M saam-biisã koeesã pa sa ye la neb n lɩkd n dat n koos b teedo d na n sõng b lame tɩ b yiis n wilgdo tɩ d na n wa tonga koeesã n paam yaa zĩ-kãng masã la b na n wilge tɩ tõog n paam rãsɛɛmã wã n kõ tãnsob n soodsa tɩ b tʋm no wã wẽneg yaa bãmb sʋka neb kẽere la sẽn tʋmna leb n yaa bãmb sʋka neb kẽer me n leb n yaa neb sẽn tar tõk n ne tɩ-bɛd rãmba tɩ b na n sõnge tɩ tʋʋmdã paame n kell n kẽnge zĩ-kãngã n dat tɩ b sã n wa yik n na n kẽng wa tẽng pʋgẽ bɩ b kẽnda yi faa-faa tɩ b tɩ kẽ maan wẽngã la b yi n looge yaa wotone la b sẽn yõk koma na Amed kĩnda tɩ bõn t'a akosi n paas ne tãnsem soodsã yiibã yaa pipi d ra pa rat n na n yiis koeesã n togse n na yɩl n tɩ tʋʋm tʋm tẽngã tẽngã tɩ b paam b sullã zãng n boto reezo wã tʋʋmd n da be yaa rẽ n kɩtɩ tɩ b yõkra loogr poor tɩ ra pa sɩ la tʋʋmd n tʋm tẽngã tẽngre tɩ b rat n pugs yɛlã masã la tẽngã tẽngã tʋʋmdã na n kɩtame tɩ kibe wã b sẽn tar kelgsgã na n wilgame tɩ Burkina Faso ka ne opérateur économique rãmb n kẽ yellã pʋgẽ n be sʋka beene yaa rẽ me la y na n leb n yẽnd yɛsa rasmã noor sẽn wat n pa na n kaoose d na n yiisa koeese koeesã na wa vẽneg Burkinabɛ rãmbã yẽ me no-gãag sẽn na n yɛɛ soaba tɩ nin-buiidã tõog n bãnge neb me n leb n yaa société civile me taoor dãmb kẽere leb n beeme tʋʋm kãngã pʋga la ade n na yɩ tɩ b tʋʋmdã yɩ faa-faa tɩ b sãn dat n tʋm bɩ koeesã tar taab tɩ b wʋm taabã b maana groupe WhatsApp tɩ b boond tɩ IB dégage yaa IB dégage groupe WhatsApp a yʋʋr la wotone yaa be la b kõ taab koeesã la paam taab koeese paam n tʋmd b tʋʋmdã la seg taaba réunion rãmbã ra yaa gãna la b ra maanda yaa sak yʋʋr sẽn boond tɩ Achimota l'hôtel yʋʋr sẽn boond tɩ Gidi Lodge Accra yaa beene la b segend b réunion rãmbã la réunion rãmb kẽer yaa Tamale la b kẽnd n maane n na n zĩndi n yã taaba la b sã n zĩnd n na n yã taab réunion rãmbã pʋga Abdoulaye Bari tɩ boond t'a le voyageur beebe la lieutenant colonel de Romeo Oba tɩ boond t'a Rodriguez bãmb bee beene la ade n wa yiib n soab pʋgẽ vɛɛsgã pʋgẽ na n kɩtame tɩ d yet commandant Amed kĩnda tɩ boond t'a Akosi wã n leb n paa ne sergent chef tẽndano tɩ boond t'a Taylor n leb n paa ne tãnsem soodsã yiibã b wa wilg bãmb zab teedã sẽn be zĩig ninga tɩ b na n kẽng n dɩkd n tʋm wẽenga n saam-biisã wakat kãnga vẽneg n na n vẽnegame tɩ b na n yẽ zĩig sẽn pa zãn ne tãn-kʋdgo n yaa zĩig b sẽn bĩngi zab teed beene la y na n mikame tɩ yaa tãnsob n sood f menga n gũud zĩigã beene la ade pa yi naana ye wẽed n zĩnda pʋgẽ sõmbo wẽebã na n kɩtame tɩ tãnsob n sood wʋsgo na n leb b soabẽ la tɩ tɩ maan b kob lame la b na n mikame tɩ ne rẽ fãa b rãmbã kell n ka base bũmb ning b sẽn dat n maana ye yaa rẽ tɩ b ra yõgendame septembre kiiga ra n 69 wa woto n na n le tɩ yẽ taab Nigéria dẽn dat n wilg tɩ yaa ra tãta la tigsi kãng soabã b sẽn segd n tɩ yẽ taab Nigéria wã la réunion kãng pʋgẽ b mamsdame tɩ b sã n zĩnd ne taab n yẽ taab b na n le bao tãnsob n sood paal n paas tʋʋmdã pʋga bãmb kobs nu la b rat n wʋke la bãmb kobs nu wã yaa neb sẽn yit nasaar tẽmsẽ wã Europe tẽngã pʋgẽ la b na n bao wã sã n paas tɩ b sã n na n wẽ bɩ wĩ kãsenga wogdgo n na yɩl n kẽes rabeem la paam tɩ b raaba tõoge n pidi b magbã pʋgme b yeelame tɩ neb nins sẽn na n yik n ka sak b fãa bɩ b kʋba dat n yeele neb nins sẽn na n yib sorã pʋgẽ tɩ yaa ged buudã fãa ba yaa nin-buiidã n yaa soab fãa bɩ b regla yaa woto yelle n be gɛɛla pʋga la sẽn na yɩl n tɩ bãmb tʋʋmdã tõog n tʋme. La b leb n tõog n kogl b zagsã rãmba mak kãng fãa zãn kɛ pb tʋʋmdã pʋgẽ. B pẽt n se la b zagsã rãmba b ratame n koglgba n na yɩlẽ nin-buiidã rao a yikmã sã n maane sũ-puuri neb ye tɩ b yẽ taab n yetã yaa woto bɩ maan b sẽn tõe n yiis bãmb zagsã rãmba la sẽn pẽba zãnga tɩ bãmb sã wa na n wẽmã sã bɩ b wẽ tɩ wẽedã ra mik ye tɩ b rãmbã keta tẽngã ka ye bãmb nebã yiime kɛɛnga n kella masã b maand b sẽn dat la kibe wã pʋgẽ leb n wilga tõnd tɩ leb n bãnge tɩ neb la nins sẽn da segd n tɩ zĩnd b réunion wã ratã tɩ Niger yaa n gomã bãmb sʋkã Komana Ahmed Kinda tɩ boonta a Kosira segd n zĩnda tʋʋmdẽ wã, Monsieur Abdoulaye Bari tɩ boonta le voyageur, bãmb da segd n zĩnda tʋʋmdẽ wã. ANR directeur général kʋdga pʋgdgã da tɩ tɩ n pʋgda wã da tɩ tɩ ANR directeur général pʋgdgã kʋdga soaba b sẽn n diga soaba sã n yaa ne larme wã tʋʋmdã pʋgẽ wã a tɩ yeta Seku Ouedraogo bãmb me ra segd n zĩnda tigsgã pʋgã. Lieutenant colonel de Romeo Woba tɩ boonta Rodriguez n leb n paas neb a taaba n yaa neb sẽn be tẽmsã taab pʋgẽ la sẽn be Nigeria n be yella yõgeneg pʋgẽ segdame n de zĩnd ne taaba zĩ-kãngã tɩ b yãnd taaba la ade fãa zãnga a Gibril Yipene Basole n paas ne neb a taaba bãmb n na n modgmã sã tɩ kibe wã tar sã n yaa ne nasaar tẽn-bɛda service de renseignement rãmbã bãmb fãa na n kẽe tʋʋm pʋgẽ tɩ paam n tõog n tʋm b tʋʋmdã la tigis kãngã yaa ki-kãngã ra sẽn pis la yopoe la b segd n zĩnd ne taab Nigeria kaseta vẽenega d sẽn le paama la wotone la wilgame tɩ tʋʋmdã sẽn maan wotone wã b yeelame tɩ ned la ning sẽn na n gesa tɩ tʋʋmdã ka tõog n tʋme b ra maan nimbãan zoeere ne bãmb rãmba ye la ade rũndã rũnnã noe n degse zĩ-kãngã a neb la nins sẽn na n mamsb tɩ b na n waa ne wẽng n kõ Burkina rãmbã masã wã zĩ-kãngã nin pukr na n puki n ges b rãmb yelle koɛɛ kõome n na yɩl n tõog tɩ service de renseignement n be Burkina Faso wã tõog n paam n tʋma tʋʋmdã koɛɛ kõb lame me n na yɩl n tɩ gagaam-gaamdã zĩnd sã ne renseignement wã pʋgẽ nebã sẽn na n kõta pʋgẽ ye ade ya nins fãa sẽn da be zoe n be tɩ looge b sẽn segd n bʋ na n kell n kẽngame taoore la kelsgã me na n ket n kelsdame tɩ nan pa sa ye vɛɛsgã ket n kẽngda taoore yaa rẽ tɩ b taasd koɛɛ yaa n wilgdẽ neb nins b sẽn pʋda wotone wã yʋɩ la neb nins sẽn be b yel-kãngã pʋgẽ yaa wẽngã maand b zags rãmb masã ne b rogdbã la pẽt n sa la b sẽn gom ne wã dat n yeele tãnsoben-soors bãmba rãmbã b zagsã la pẽt n sa masã la b sagenda ned fãa peka meng n yiisa menga yel-kãngã pʋga la a ra bola menga yel-kãngã tɩ bũmb ning sẽn na n de wa paama ye b le gomda neb zagsã rãmb la pẽt n sa yaa tɩ b yɩ neb sẽn tõe n gom neb nebã tɩ b lebs b menga yella poorẽ na yɩle tɩ Burkina Faso me n kẽng taoore b le wilgame yaa tɩ no-kẽnd ninga b sẽn dɩka soabã b bãng tɩ tek n na n tekame pa na n leb n wõnege wala pĩnd ye tʋʋm-bɛd na n tʋmame zĩ-kãngã rɩɩmã yaa rɩɩmã saame la récréation est terminée yaa woto la ministrã baasa gomdã n na n togs dẽnd zĩ-kãngã m saam-biisi yaa ministr ning sẽn geta yõ koglgã yelle ministr Mamadou Sana n kõ koeesã la woto na n wilgi sãn tar koeesã togsgo wẽng maandbã sẽn yõg n to-to la ning ne Burkina Faso wã tɩ nin-buiidã tõog n paam kibare tɩ kibɛ sẽn na wate be poorẽ n na wa paase yel-kãngã zugu Alphonse Ouedraogo d neem tɩ yãmb zãada mooneg koɛɛga d na n tũ yãmb tɩ tɩ rɩk rẽ n kõdo. Ya sɩda tɩ wotone yaa yʋgl mande naba sigre bag-yã buudã Kabore sãana la baara buudã sẽn be ne yʋgl mande zorgo poɩ tẽnga sãn-kãense tẽn-kodgo garengo la waoodg kaane. Alagi Bagã Mamadou sẽn ko sã ne wala pièces détachées tɩɩd n be sã ne wala Poy tẽnga, Alagi Bagã Adama sẽn be Poy tẽnga, n paasa monsieur Bagã Rasmane, pʋgkõora madame Bagã sẽn dog sã ne baara buudẽ wã, Bagã Aminata n tʋmd CBC n dɩk b vʋʋsem, b kamba Adisa Agiara la Abdramane, b tõpa la pẽt sã gil kɛpɩ, bu-pẽtse sẽn yaa bãase buudã Sanu Burman buudã n dat karem tɩ sũ-sãanga n kẽ buudẽ wã tɩ septembre kiuurã 24 2024, wogdɔ kaane sɩda b saamba Alagi Bagã Amidu saka Wẽnnaam boodle yeelame tɩ neda yaa kɩba keta kod n dɩk vʋʋsem, b ra tʋma sã ne sɩd-waya, b lema n yɩ sã ned na get kiba kũun yelle ministère ning sẽn get sã ne wala sãnema la tẽng arzɛka yelle. Rẽnd b sak Wẽnnaam bool b yʋʋm 17 la wɛy zugu toone. Rẽnd buudã rata ka wẽne tɩ b solgrã na kẽndrã na n yɩ wotone tɩ arb septembre kiuurã 15 wã b na n tõogame n dɩk sã ne wala kũumã tẽngãndg log-tor yirã. Rẽnda loor pʋʋr b na n talla kũumã n kẽng b zakẽ wã sẽn be cité 1 2 ane villa 107. Ne logr poore wĩntoog ka ta wɛɛs loog minute 13 b na n talla kũumã n kẽnge ane cité 1 2 miirã sẽn be be wã n maan pʋʋsgo n kõ kiida wotone. Wĩntoog kat 11 la b na n tall b n kẽnge n tos solg sã ne sapõne so-zug yaada. Wẽnnaam maa tẽngã dĩng taoor soabã yĩnga n na n rɩɩg b sãanda. Dẽn ned neem tɩ wakatame wudgame n zoe n kẽ. Yaa woto. D pa mi Alphonse ra pees na n paase. Aya, kibar ka be na paase. Kibar ka be. Rẽndem sambisi Savane Télévision getba radio kelgdba d pʋʋsda fãa barka yãmb sẽn zĩnd ne tõnd pĩnd n tall n tãag wakat kãngã wã tɩ d sũur yaa noog wʋsgo la sẽn yɩɩda sẽn be b télévision wakata sẽn pʋɩ n kõda pidame tɩ d na n pʋʋse bark wʋsgo masad na n kẽ mooneg koeesã pʋgẽ radio wã masã tɩ d loogd poore kibe nins sẽn kete d na wa rɩkame n pʋɩ.